¿Quieres que tus flores de cinta se vean totalmente profesionales? Hoy te enseño una técnica innovadora y súper fácil para lograr unos pétalos de lujo llenos de pistilos. ¡Comenzamos! Toma la cinta amarilla. Dobla en dos por su largo. Corta comenzando desde la mitad hacia el extremo, de manera diagonal y ligeramente en curva. Sella el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha y doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el calor del fuego. Presiona para que selle bien. Así queda. En total son 24 pétalos, distribuidos de esta manera. Toma un paliglobo y 5 pares de pistilos dorados escarchados. Lo pegamos en la punta de esta manera. Toma un pétalo del primer grupo de 3 y lo uniremos por sus lados. Cerrando en círculo. Si te gusta lo que ves, suscríbete para que nuestra comunidad de Flores Eternas siga creciendo. Tu apoyo significa todo para mí. Repetir el mismo procedimiento con los demás grupos. Aplica silicona en el paliglobo y forrarlo con cinta floral. Asegúrate de cubrir bien la base de los pistilos. Inserta los pétalos del grupo de 3. Pegar con silicona. Aplica silicona en la parte inferior. Inserta los pétalos del grupo de 5. En esta capa, entre sus pétalos, pegar pistilos. Aplica silicona en la parte central del grupo de 7. Insertar en el paliglobo. Aplica silicona en el grupo de 9. Inserta en el paliglobo.
Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde limón, doblar en dos, cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. En esta parte, hacer un pliegue. Pasar el calor del fuego. Presionar con los dedos para que selle bien. Así queda. En total son 5 sépalos. Toma una pieza de papel delgado. Puede ser papel higiénico. Doblar de esta manera. Aplica silicona en el agujero de la flor. Introduce el papel rodeando el paliglobo. Ayúdate de las pinzas para acomodar mejor el papel. Antes de colocar los sépalos, hacer pellizcos en su borde para darle forma. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar sobre el papel y junto al paliglobo. Repite lo mismo con el resto de sépalos. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Colocar cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sellar con el calor del fuego. Y marcar las nervaduras. Repite lo mismo con la otra mitad de la hoja. Aplica silicona en la punta. Pega la otra punta encima. Aplica silicona en el resto de la hoja. Coloca el alambre encima. Y luego la otra mitad de la hoja. Forra el alambre con cinta floral. En total son 2 hojas. Finalmente, agregamos cinta floral y las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!